Аусмҩаԥгатә хацыркын Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс апрограмма аботаникатә баҳчаҿы иацҵан. Сынтәа ашкол хьтәы медалла иалгаз дыруаӡәкуп Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Диана Гәылуа. Аҭыԥҳа лыԥсҭазаара ззылкуа азанааҭ алылххьеит, уи аматематика иадҳәалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет сҭалоит, физмат афакультет ахь. Избанзар, уи, ну, апрограммирование ахь схы сырхар сҭахуп, уи даара исгәаԥхоит, аинформатика бзиа избоит. Анаука рахь сҿы сырхар сҭахуп, избанзар, даара аинтерес скит аинформатика, аматематика. Сара сан зегьы рыла дсыцхраауан, есқьынгьы лара сурокқәа ианыҟасҵо дсыдгылон, нас дахәаԥшуан ишыҟасҵаз еиԥш, сырҵаҩцәагьы, аҵара сзырҵоз. Нас сара маҭәар ҳәа акгьы бжьасмыжьит, зегьы аҵара саҿын, избанзар, акы бжьаужьыр, нас иузцәыцәгьахоит наҟ ацара. Сынтәа медалла ашкол аҿы рҵара хдыркәшеит 10-ҩык аушьҭымҭацәа, быжьҩык хьтәы медалла, ҩыџьа раӡны медалла, урҭ уажәы ишәҳардыруеит. Саломеиа Еныкьԥҳа, Ираклиа Афонин, Даниел Шьелиа, Диана Гәылуа, Евелина Кешелиан, Римма Маркосиан, Софиа Барӷашьыл, Викториа Мхонџьиа, Ельмира Амԥарԥҳа. Аушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ари амш, дара иазгәарҭоит ахәыҷреи алахҿыхреи зцыз ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны, еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазаара амҩахь ршьаҿа шеихырго. Ари ашықәс даараӡа иуадаҩын ҳара ҳзы, аха ҳархысит, ҳариааит ауадаҩрақәа зегьы. Абар ҳгылоуп ҳаттестат ҟаԥшьқәа кны. Шәызегьы шәыдысныҳәалоит ашкол алгара. Ҳашьҭахь инҳажьит ҳара ҳхәыҷра. Ҳшьапы еихаҳгоит аԥсҭазаара ду ахь. Ԥхьаҟа иаҳзыԥшуп аартрақәа, аибадырра ҿыцқәа. Ишәзеиӷьасшьоит иалышәхыз азанааҭ аҿы ақәҿиарақәа. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит. Қәҿиарала ашкол абзиараз ҳәа аҳәаны, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы адыррақәа рырҳара заԥхьа ишьҭоу аҿар азеиӷьшьарақәа роуеит ахәыҷбаҳча «Алашара» аушьҭымҭацәа рҟынтәи. Бзиала, 11-тәи акласс аҵаҩцәа, ушьҭа ҳара ашкол ахь исагоит шәаҿа, шәаԥхьа изыԥшуп имарам-аха, иссиру аԥсҭазаара лаша. Шәнеила адырра мҩала, шәамҵын џьара, шәаԥсуара шәмырӡын, ишәмырӡын шәыгәра. Ҳаҩызцәа, ҳаиҳабацәа, ажәа шәаҳҭоит ҳара, 11 шықәса рышьҭахь шәа шәеиԥш ахьтәы медальқәа аиуразы шәааиуа абра. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы игоз адныҳәаларақәа зегьы аихьӡара бзиақәа аарԥшны ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа ирызкын. Ибзианы аҵара зҵаз, ахьтәы медалла иалгаз, араӡын медалла иалгаз, уи анаҩс игылоу аџьабаа ззымдыруа, нас аӡәгьы дыҟам, уи аԥхьаӡа иргылан. Нас шәара шәхаҭа аҵара зҵоз аҿар, анаҩсан еиҵамкәа аџьабаа збаз шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Убри аҟынтә иахьа ишәыдысныҳәалоит, аҿар ашкол иалгазгьы, арҵаҩцәагьы шәџьабаа ахьмыӡыз, уи зегь раԥхьа иргылан, нас хадас иҟоу адырга аиоура анаҩсангьы иара иацҵан иҵегь аҵара, аԥсҭазаара аҟынтә ауаҩы нас иԥсы ҭанаҵы аҵара иҵалароуп, шәҟәыла аҵара аниҵо аамҭа анаҩсан ԥышәала аусура аҟынтә аԥхьаҟа абзиарақәа шәзыԥшны, Аԥсны иахәо аусқәа рзыҳәан шәахаҵгылан шәааиӡааит. Есышықәса ишаԥу еиԥш, ари ашықәс аамҭа анааиуа, ажәлар зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Избанзар, аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргоит ҳазқәгәыӷуа ҳҿар. Есышықәса аушьҭымҭацәа ҳамазар, есышықәса еиҳау аҵараиурҭақәа раушьҭымҭацәа ҳамазар, есышықәса аҵара дуқәа ирылганы Аԥсныҟа ихынҳәуазар аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, уи иаанаго Аԥсны ахы иақәгәыӷуа ԥхьаҟа аҿиарамҩа иқәуп ауп. Азин сышәҭ, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рыхьӡала даҽазныкгьы ишәыдысныҳәаларц, иахьатәи амш ахь, аԥсҭазаара ашьаҿа ду ахь зшьапы еихызго аҿар, аамҭа шәыцныҟәо, ақәҿиарақәа шәыманы, агәабзиара шәыманы, аманшәалара шәыцны Анцәа иҟаиҵааит. Шәызегьы иахьа занааҭк амҩа шәанылоит. Шықәсқәак рыла Аԥсныҟа ахара ицо Аԥсныҟа дазыгьежьуеит, амала ишәхашәмыршҭыроуп, зегь раԥхьаӡа ишҳамоу ҳара ҳмилаҭ университет, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ҳгәы иаанагоит, убрахьгьы ирацәаҩуп зшьаҿа еихызго ҳәа. Уахьгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳәо ҳашәзыԥшуп, ижәдыруазаап. Амедалистцәа ҳамҭас ироуит аҳәынҭқарратә театрқәа ашықәс иалагӡаны рыспектакльқәа рҭааразы, насгьы Гагра иҟоу аттракцион ахәаԥшратә гьежьы аҭааразы, Урыстәылатәи ашәҟәҭыжьырҭа «Миф» аҟны хышәҟәык ралхразы асертификатқәа, иара убас Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра аҟынтәи аҳамҭақәа. Аушьҭымҭацәа мҩамш ҳареиҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Сгәыӷуеит, иахьа шьаҿа ду ашәҵоит иҿыцу аԥсҭазаарахь. Аушьҭымҭацәа, шәара даара аџьабаа ду жәбеит ари 11 шықәса. Иаҳбоит, иахьа иаҳԥырхага ду ҳнаҭеит ачымазара аҿкы, ичмазаҩхаз ҟалеит, аԥышәара ззымҭиз ҟалеит, аха убри зегьы шәамыхәаԥшкәа, шәхы аџьабаа адбаланы, ибзиаӡаны ишәҭиит аԥышәарақәа, хьыла шәалгеит, раӡынла шәалгеит. Уи азы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара зегь раԥхьа инаргыланы, ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа. Аманшәалара шәыцзааит еснагь. Еснагь ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа. Мҩамш шәықәлааит, аҵаҩцәа, абзиара шәзыҟалааит. Аусмҩаԥгатә аҿы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан аҵара-ааӡаратә процесс ҭакԥхықәрала иазнеиуаз аҭаацәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.